Pan oeddwn yn ddisgwyl, pan o'n i'n ddisgybl yn yr ysgol gynradd yn Llanddyfri, wedi ysgol gynradd yn Llanddyfri, yn gweud yr ysgol fach, sy'n chi un peth yn resolve yn fan hyn, ond efallai ysgol gynradd chi yn galw yr ysgol gynradd, ond ysgol fach oedd ein ni yn Llanddyfri. Beth bynnag, pan o'n i yn yr ysgol fach yn Llanddyfri, yn meddwl a oedd gennyf ar y pryd oedd bod neuadd yr ysgol yn fawr. Dwi'n cofio mynd yn ôl i'r ysgol wedyn pan yn oedolyn i wneud profiad gwaith cyn dechrau cwrs ymarfer dysgu. A synnu bod y neuadd oedd wedi edrych mor fawr i lygad plentyn, gymaint yn llai i lygad oedolyn. Efallai bod chithau wedi cael profiad tebyg wrth weld rhywbeth drwy lygad plentyn ac yna i weld flynyddoedd yn ddiweddarach drwy lygad oedolyn. A'i weld bryd hynny gymaint yn llai o beth. O gael persbectif trygwyddol, mae'n bywyd yn y byd hwn yn fach ac yn fyr iawn, ac mae hynny'n cynnwys yr anawsterau a'r problemau. Yn ei ail lythyr i'r Corinthiaid pennod 4 adnodau 17 ac 18, yn yr ail ddarlleniad y gafwyd yn gynt yn y gwasanaeth yma. Cawn yr apostol Paul yn cyfeirio hyn gan ddweud wrthym bod y trafferthion a'r dioddefaint, y cystydd a brofir gan y Cristion yn ei fywyd, yn ysgafn o'i gymharu a'r gogoniant sydd yn disgwyl y credadyn yn y nef. Dywed yr apostol yn yr adnodau hynny, atgoffa'n hunain o'i cynnwys a dyfynnu Beibl William Morgan. Canis ein byr ysgafn gystydd ni sydd yn odidog ragorol yn gweithredu trygwyddol bwys gogoniant i. Tra'n y byddom yn edrych ar y pethau a welir, ond ar y pethau ni welir. Canis y pethau a welir sydd dros amser, ond y pethau ni welir sydd yn trygwyddol. Sylwch ar y defnydd o eiriau cyferbyniol gan yr apostol yn y darn hwn o sgrythur, sy'n ychwanegu pwyslais wrth iddo roi'r persbectif trygwyddol. Ysgafn a phwys, cystydd a gogoniant, byr a thrygwyddol, ac felly byr ysgafn gystydd mewn cyferbyniad i drygwyddol bwys gogoniant. Roedd am bwysleisio'r gwrthgyferbyniad a does ryfedd. Roedd edrych ar bethau o bersbectif trygwyddol wedi bod yn gymorth mawr i Paul i ddyfalbarhau drwy gystydd a pheidio a digyloni. Dywedodd ein harddwydd Iesu Grist wrth ei ddisgyblion yn ystod y swper olaf, yn y byd gothrymder a gewch rhai geiriau o'r darlleniad cyntaf a gafwyd yn gynt yn y gwasanaeth Ioan pennod 16 adnod 33. Yn y byd gothrymder a gewch, a dyma'n sicr brofiad yr apostol Paul wedi iddo ddod yn Gristion. Roedd llawer o'r hyn a ddioddefodd yr apostol o achos ymateb pobl i'r ffaith ei fod yn pregethu Crist. Roedd yn cyflwyno trysor y disglair oedd wedi disgleirio a llewyrchu yn ei galon sef Iesu Grist. Un o arferion y dwyrain canol yn amser yr apostol oedd claddu trysorau gwerthfawr o'r golwg yn y ddaear
mewn llestr pridd. Mae'n debyg y bydden nhw'n cael eu cario o fan i fan yn yr un math o lestri hefyd. Yn adnod 7 o benod 4 o'i ail lythyr at y Corinthiaid, can Paul yn darlunio ei hun a Christnogion eraill fel y llestri pridd hyn a oedd yn dal trystol. A oedd yn dal trysor i dywed yr apostol yn yr adnod honno. Eithir y mae gennym y trysor hwn mewn llestri pridd, fel y byddai gowdidogrwydd y gallu o Dduw, ac nid ohonom ni. Roedd corff yr apostol a Christnogion eraill ei ddydd yn frau a marwol fel cyrff pawb arall, ia'n ddarostynedig i'r un gwendidau, yn agored i boen a dioddeddiadau, ac yn hawdd ei treulio allan. A doedd ei meddyliau chwaith ddim llai darostynedig i ofn, galar a thetrister na meddyliau pobl eraill, ond rhoddodd y Duw drysor mawr yr efengil yn y llestri pridd hyn. A dyma mae Duw wedi wneud ar draws yr oesoedd gan ymlygu ei nerth a'i allu wrth wneud hyn. Mae'r apostol hefyd yn sôn am wendid a breider Cristnogion mewn adnodau eraill o'r benod hon o'i ail lythyr i'r Corinthiaid, yn adnod 11 o'r benod yma i'r penod 4, y dywed ein marwol gnawd ni, yna'n adnod 12 dywed, y mae angau yn gweithio ynom ni. Ac yn adnod 16 mae'r geiriau, llygru ein dyn oddi allan. Mae'r apostol yma'n wynebu'r reality o brofi ein cyrff yn gwanio, heneiddio a marw. Ond bod corff y Cristion yn gwanio ac yn heneiddio'n gorfforol gyda'r stormydd sy'n curo arno, mae Paul yn dweud amdano ei hun a'i gydweithwyr bod ei hysbryd yn gryf ac yn cael ei adnewyddu'n ddyddio. Dywed yn adnod 16 o'r benod hon a dyfynnu Bible.net. Dyna pam dyn ni ddim yn digyloni, hyd yn oed os ydyn ni'n darfod yn gorfforol, dyn ni'n cael ein cryfhau'n ysbrydol bob dydd. Mae dweud ei bod yn cael ei cryfhau'n ysbrydol bob dydd yn ein atgoffa o'r angen i geisio'r arglwydd yn ddyddio trwy ddarllen ei air a gweddio, mwyn i ninnau hefyd gael ein cryfhau'n ysbrydol. Rydym ni'n gwybod sut i gadw'n iach yn gorfforol. Bwyta bwydydd iachus, cysgu'n iawn, ymarfer corff yn reolaidd ac yn lacio digon. Dyna sut bydd y corff yn cryfhau. Trwy dreulio amser yn darllen y Beibl a gweddio, rydym ni'n cryfhau'r enaid. Dyna sut mae cadw'n heini'n ysbrydol. Wrth ddarllen y Beibl mae Duw yn siarad â ni, ac wrth weddio rydym ni'n gwrando ar ac yn siarad â Duw. Calon wrth galon, nid dim ond gwybod am ddim, ond ei adnabod. Y Beibl yw ein llyfr cyfarwyddiadau, ynddo feddwl nhw hyd i ewyllus Duw. Felly mae mor bwysig ein bod yn dod i wybod cynnwys y Beibl. Ond ydy gwybod beth mae Duw yn ei ddweud wrthym yn ei air ddim yn ddigon wrth gwrs. Hynny yw rhaid i ni gael ein dylanwadu gan eiriau Duw yn y Beibl.
Rhaid i ni blygu i'w Yllistyw fel ei datguddir i ni yn ei air. Rhaid i ni agor ein cylonau iddo gan fod yn barod i fyw y bywyd mae am i ni fyw. Y peth pwysica mewn bywyd yw nid iechyd, neu arian, neu lwyddiant, neu gysur, ond adnabod perthynas bersonol â Duw trwy ffydd yn Iesu Grist ei fab, a thyfu yn y berthynas yna'r adnabyddiaeth honno. Ac oherwydd, gadewch i ni geisio'r arglwydd trwy ddarllen ei air a gweddio. Ac wrth wneud hynny, cael ein cryfhau'n ysbrydol. A bydd cryfhau'r enaid ac ymdrechu gadw'n heini'n ysbrydol yn gymorth i ni gael persbectif trygwyddol ar bethau. Bydd darllen ar hyn a ddywed y Beibl i ni am ddyfodol y Cristion yn y byd a ddaw, am y fyrio ar y ddisgeidiaeth a geir yng ngair Duw am hyn, a gweddio ar ei ddiw ein cynorthwyo i bwyso ar ei addewidion ynghylch y bywyd yn y nefoedd sydd yn eiddo i'r credadyn. Yn gymorth i edrych i'r dyfodol mewn y ffydd ac i edrych ar y pethau ni welir, y pethau trygwyddol. Mae'n hawdd anghofio, mae'n rhwydd anghofio mai byr yw ein bywyd ar y ddaear hon. Mae pethau'r byd hwn yn gallu gafel ynddo ni gymaint, fel bod dim meddwl am y byd a ddaw. Ond pasio heibio mae popeth i ni'n gallu ei weld yn bresennol gyda'n llyged, tra bod gogoniant y byd a ddaw. Yn anweledig i'r Cristion ar hyn o bryd, i bara byth. A dyfynnu'r Apostol Paul yn yr adnod olaf o'r bennod hon o'i ail lythyr i'r Corinthiaid, ie canys y pethau a welir sydd dros amser, ond y pethau ni welir sydd drygwyddol. A gallwn fod yn sicr ynghylch yr hyn a ddywed y Beibl am ogoniant y byd a ddaw a'r hyn sydd i ddod i'r credadyn oherwydd atgyfodiad ein harglwydd Iesu Grist. Bywyd newydd yr Iesu wedi'r croesoelio yw'r ernes o'n bywyd newydd ni ei ddilynwyr. Ni chodwyd cafodd yr Iesu ddim ei godi o farw, felly fel y gallai fwynhau tragwyddoldeb mewn unigrwydd. Dywedodd wrth ei ddisgyblion, byw i fi, a byw fyddwch wythau hefyd. Mae'r Iesu wedi pontio rhwyg rhwng Duw a dyn a choswyd gan bechod. Fel y ceiff pawb sy'n ymddiried ynddo pawb sy'n ymddiried ynddo. Groesi gygendor marwolaeth yn ddiogel. Nid marwolaeth yw diwedd y Cristion. Yr ochr draw mae'n fywyd llawer llawnach gyda Duw nag y gall y credadyn byth ei ddychmygu yn nawr, a gallwn fod yn gwbl sicr o hyn, oherwydd i Grist goncro marwolaeth ar y bedd. Dydy'r Apostol Paul ddim yn gwneud yn fach o'r heriau sydd i fywyd mewn byd syrthiedig. Dyw e ddim yn gwneud yn fach o'n problemau, o'n cystuddiau, o'n dioddefaint. Dyw e ddim yn gwneud yn fach o'r pethau yma.
Ond mae e'n dweud wrthym ni I edrych ar bethau o bersbectif trygwyddol, o gael golwg clir ar amser a thragwyddoldeb. Mae'r cystuddiau presennol yn fyr ac yn ysgafn o'i cymharu â'r gogoniant sylweddol a hir a ddaw. Dyna'r ffordd I droi'r gwrthryfderau wyneb I weirau. A dyna wna David Charles yr Emynydd yn y pennill o fryniau Caersalem y Ceir Gweled, pennill sydd wedi cael ei ganu gymaint o weithiau ar lan y bedd. Yng ngoleuni y byd trygwyddol, yn edrych yn ôl, mae golwg gwahanol i'w gael ar y profiadau hyn. Ie, medd David Charles wrth ddisgrifio'r olygfa, cawn edrych ar stormydd ac ofnau ac angau dychrynllyd ar bedd, a ninnau'n ddihanol o'i cyrraedd yn nofio mewn cariad a hedd. Gwreiddyn y gair a'r syniad o goniant, fel y dywed un wrth esbonio'r darn yma o sgrythur. Gwreiddyn y gair a'r syniad o goniant yw pwysau a sylwedd. Wrth ddweud bod Duw yn ogoneddus, fe ddywedir ei fod yn sylweddol, yn hytrach na'i fod yn ysgafn a di-sylwedd. Fel y gwyddo, gallwn gael hufen i'w chwistrellu ar ein bwyd yn ogystal a hufen sengl neu ddwbl, ysgwartu crîm yma. Wrth esbonio'r darn hwn o ail lythyr Paul at y Corinthiaid, mae'r un esboniwr Cristnogol yn defnyddio math yma o hufen fel eglurau, ac mae'n werth ei hael adrodd. Wrth basio dynodi bod y bobl ifanc sy'n dod i'r clwb ieuenctid yn y capel yn Regaron yn hoff iawn o sgwartu crîm os ydyn ni ddefnyddio fe mewn sesiwn goginio yn y clwb. Maen nhw'n cael y hwyl yn ei sgwartio fe ar ei bwyd ac yn mwynhau I fwyto, ond rhaid cadw golwg ar ambell un ohonyn nhw pan mae'r canister gyda nhw. Mae rhaid gwenu fan hyn o fod yn ifanc gyda fe. So dwi'n meddwl bod chi'n mynd edrych fan chi'n sgwarto fe i ceg. Rhywbeth arall maen nhw wedi so maen nhw ddim wedi cael ei sgwarto fe chymod ar y cefn I fan hyn y llall. Maen nhw'n siarad fflico fel am, maen nhw'n siarad dal yn I ceg. A wedi mwyn chymlaen cargolwg, ond ie, bod yn ifanc yn dyfe, ond ar hyn a welir gyda sgwartu crîm. A dwi'n siŵr eich bod chithau hefyd wedi sylwi ar hyn yw. Os ydych chi adael yr hufen sy'n llawn air ar eich plat am rai munudau, mae'n troi'n ddwrllu, mae bron a diflannu. Pam? Wel, does dim sylwedd iddo. Gallwch gadw hufen ar y ferod, ar hufen sengl a'r dwbl mewn jwg dros nos yn yr oergell a bydd dal yno yn y bore. Dywed yr esboniwr I wrthroi'r eglurau. Mae cystuddiau'r Cristion fel hufen yr aerosol, ond yn chwerw. Mae'n edrych yn sylweddol am gyfnod, ond cyn hir mae'n mynd yn ddim, tra bod gogoniant y nef yn aros am byth. Canu sy'n byr ysgafn gystydd ni sydd yn odidog rygorol yn gweithredu trygwyddol bwys gogoniant ni. Tra na byddom yn edrych ar y pethau a welir, ond ar y pethau ni welir. Canys y pethau a welir sydd dros amser, ond y pethau ni welir sydd drygwyddol mwyn ei enw. Amen.